Inggih, ritatkala sampun sakadi asapunika, sakadi pendikan Ida Naglingsir Sang Maraga Suci, irika raris Prabu Baline prasida digelis nyawis sakadi pendikan Idane. Nene mangkin-mangkin teh dumun Ratu Sang Resi sampunang kegelisan ngamul yen sakadi asapunika Ratu Sang Resi, sane mangkin yen wantah sayakti patut sakadi asapunika pinunas palungguh Ratu ring padewekan titiang. Sane mangkin cukian titiang galah palungguh Ratu, durusang, durusang mangkin napi sane kakayunan, ledang. Durusang mangkin palungguh Ratu nagingin sakadi prasida titiang ngaturang linggih palungguh Ratu ngikut utawi nyukat manut sakadi pakarsan Ratune. Raris lumaku Wiwus sakadi asapunika, sakadi punika Raja Baline, irika raris Ida Sang Maraga Resi, tapi pukulun mangda nenten titiang keneng sakala wau. Ida Sang Resi Wamana digelis, digelis sayuwakti Ida mamargi tur lumampah kawentenan Idane. Japuri ungsi Sane prasida kaungsi tur katuju ring linggih Idane, boya ja sios wantah ring Japurine kawentenannyane. Raris ngadep suku. Rasa nunggilang sahananing sabda bayu idep malarapan antuk ngarcana nguncarang wéda japa mantra kawinan ini. Anggan Idané, anggan Idané, riwus Ida ngarcana, drika raris anggan Idané agegetan kadi-kadi, nyucur akasa kadi rasa kawéntenan Idané. Yan mungguing prarain Idané tan kadi-kadi, tan sida antuk nyingakin wantah kabinawa kadi rasa prarain Idané. Prabu Bali. Duaning sakadi asapunika kawéntenan Ida Sang Resi, irika raris Prabu Bali yakti-yakti jeg ngejer ngetor lodnyané Prabu Baliné ulihan ban kaliwat jejeh iyané. Resi Wamana. Ngucap nang Irika raris kawéntenan Sang Resi Wamana medalang pawecana, pawecanan Idané kadi rasa kadi krepek kuwung, ngebekin jagat kadi rasa suaran Idané. Jani manira. Déwa, déwa, Sang Raja Bali, anggané déwané jani melahang. Tolih, tolih anaké buka bapa, jani suba bapa lakar nyukat ané madan pangitih bapané, karang déwané, pang déwané.